Neb tsawg tsawg. Khawb daiv, tsaus ntuj nti xwb. Tau kiag tshav kiag. Ub, dub nciab pem tsis tau pom kiag. Qab tag, tas peb tuaj ua heev dhau. Nti pem koj. Muaj tes tso koj nco pab. Koj tub lub nrho ntawd, yog niam tus pwg ntawd. Tsaus ntuj a. Koj. Peb pom. Txawm ua TV. Teb chaws nyob tom no. Lub qia nkag qhov no rau tod. Tiag. Saib loj los me. Ces teb. Tus koj no los? No. No. Qhov tias yog nyob tom nej os. Ua, niam khaws caj qwb. Puas yog niam? Tau. Cov me tsuag. Me tiag. Muaj daim. Tsawg no tag na. Ua tod ne. Kwv tos hluas Paj Xyooj hais li os. Nws ua raws lub faj thiab. Ua no tod, ua no tod. Koj hlais saud, koj saib saud puas muaj, yog tsis muaj ces koj cia tib zaug hlais puag saud. Mas tsis yog sab saud. Tsis ntau yom. Kawg yom. Me nyuam ntog ntog. Khawb qhov tsis tau yoj. Qhov tsis tau yoj yom. Khawb sab tod. Txawm tshaj khawb no kos. Khawb tiag tiag. Kuv tas nej txhua kiag tuaj ncaj ib sab daim nas na. Cia. Tau muab ntes coj mus kaw. Kaw, kaw lwm xyoo nej mam tso. Yog laj laj pub mas yom. Coj mus kaw yom. Laj laj pub. Lub pob tawb tim tim kawg. Nws laj ua tau nws cia li ua daim nas yom. Ua tau tau tawg tawg tas. Tawg lauj. Khib daim. Tub txig daim yug pov tseg, niag yuav. Tej txauj pov tseg. Tej txauj pov. Daim no yog daim ua kub hnyiab. Me nyuam twb zoo noj lawm. Daim no yog daim niam ntawd. Xij hab thab. Lawv ib daim tawm zuj zus xwb. Nqa hlo daim. Cov me nyuam no qab no. Ces vwm ntag, tus niam. Mawv lawm. Thaij thiab. Tsis vam kiag sub. Vam me me hu. Cov laus twb tsis tuaj kiag yom, cov laus cov nqhis. Cov laus tuaj nyob tom qab. Ub, tsis tau hauv, lawv qia puag hauv. Yuav muab cov niag pov tseg tag los puv seem li peb. Me nyuam nyob ncig quav lees xwb nawb. Cas pheej seem qhov qhov. Pob zeb khuam. Daim loj, daim loj. Tag nrho ntshe tag me dab lus paij lawm. Thiab peb khaws cov niag lawm. Kag lawm. Ib leeg ib daim ces mus lauj. Daim tuag tag ces nyias mus nyias tsev lauj. Muab hlais kiag qhov no. Ub, yeej yuav pom xwb. Cov niam tsis tas lawm, tas lauj, mus tsev xwb. Tsaus ntuj dhau, tsaus ntuj tiag tiag. Me tsawg tsawg. Cov no yog daiv lwj. Cov no yog daiv lwj. Ub, tau tias lawv tias daiv lwj los cov me nyuam tau lwj tas. Ib tug niam tawm no. Laus, cov yawg laus tsis hlawv cia cov hluas hlawv mas cov laus laib tiag. No, cov daiv lwj na. Ntawm no hnyav ntiag. No na yas tib ntxeg li. Qhov tso nag hmo yog koj no. Tus me tus neeg os mus faub ni li os. Ni, xav mus keej lub li os. Nws tus niam nkag no, cov no yog cov daiv lwj, niam niam no mas pleev ntug ces lwj ntag lauj. Nws tsis tau xav tawm, nws tseem rov qab mus txij taub hau rau hauv. Ub, nws tawm noj me nyuam no. No no no. Tag nrho mus no, lawv me me xwb. Loj kiag me me. Cov no cov daiv me, cov daiv lwj, lawv hu daiv lwj no cov no. Daiv daj. Khaws yog ntxig rau cov qhov me yog. Khaws yog zoo nkauj ntawm rov qab ntxig rau cov qhov. Nta hlo no mog, twb tsis nrov thiab. Ob leeg los los laj txaus. Thaub lawv qaib qus thiab los? Lawv tus nkaus. Tua qaib qus no phaj phaj tim xav tias tua dab tsi cas tua heev luaj. Tua ob tug poj xwb. Lawv tus nyuam qaib qus, tus me nyuam qaib qus. Muab txawb puas tseg li. Ib txheeb kawg tsuas ib tsuas tau rov qab muab heev kiag tsaw dob mas tsis nrov thiab. Ntshe tis thaub hmoov. Tis thaub hmoov. Daim leej twg yog kuv tsaw ib co taw cuam taw. Tsis muaj hnub yuav rov los li. Lawv muaj ib daim kom mov zog rau qhov no, qhov no me heev. No ces muaj ib daim. Thaub laib dab tsi lus yom? No ces muaj ib daim no tso rau no. Me zog. Ob qho no twg. Koj xub tso ntau dua. Mus hlawv no me mus tiag. Loj heev. Loj xwb txhua. Txhua.